Abana aba mbagotiga ntumoke nonye rituko erimo, bono omanye go aye inchuo bo inchuo bono inchuo baba nore nyomba, igoro aria rioka igo echabi eywo ne tebwati keburi, igora, eh bono baba soa gocha ah tiga obochinga ah tiga tata gosa tiga gosamba ebeti bono nki tata bono tata kaywo tata okorwa. Omwana obwate ba? Eye ne weekend bono nki okong'ontera emerango okong'a oboremu Esimi nere konya naakire, bono ah esimba aya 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 osoro mbobe ogokora aya nayo Oake esimi okanyere nyomba. aya Naki bo- Okanyere nyomba bo. aye tata bono tiga nakobori tata naende ogochi korwa igoro para Tiga gotwara oboremu. otome chibesa chia epikipiki hamsini naende ochi korwa igoro para epikipiki ekomotura mpaka gesieri Gwatoma efare? Ah. Onye otagete omwana ache ogotiga ache baka. Igo okagete ng'a igo okagete ng'a ng'a lazima ebe upa Kende gionsi onye natoma hamsini omwana arwu nyankongo baka. Anyankongo. Naende ngende para ase omong'ina oria mbwate edeni yaye esukuma, naende nchie komotebia ng'a ng'ai ng'ai achie korora ng'o ngotira ng'a ng'a ngotira. Okwo tari kwerenterera nonya elandlord ere maate oka aye tata, oika obe omogaidi. Ah, lakini abwo rende okoro kwarete ekeng'ong'ino are style gete Aye, aye, aye. Ogwasinywa Aye, aye omwana omwana naye abwo. Mbuya are. Omwana naye ng'a abwo tiga ngotebi iga, nonye ne nonye chichirani chire nsa, aya amagana noche onyaigwe tinche gokwana, bateba ng'aki baku bagoetogi tiri goetogi inche ebikoro biane biko bikombeka ase ense kobera. Omanyete aye batatara batamoganyera para Aya, aye tiga nomonto ngotebie orasangire omwana ati abakwango ase omanyete nkorokana nkorana konya yakire chibesa nchiri nantoma chirochio, gaki esimba tiagotebi. Abanto onye gachiayire lakini gaki gaki tiga kegere kobetichire omorero eh. Nagotebia osokire. No namwakera esimi, mpaka amache aro ng'uete ng'a kabu kabu buna agwesibi. Onte ng'a nam tigo amache nkobe amache nkobeka. Bono ekero abeka amache okora, namwakeire esimi ya kabere ero, yarerire egeka. Bono erio gwakong'onta, bono ekero yare eira ase ka Takonyara kobwata pikipiki. Yeso mbuya mono, kwago. Kwangoseire osoro, lakini mbuya. Na naamini esimi yane barora. Ngokora nomonto omong'aini ore. Naki omonto ara ng'a nabo akoigwa amache gagwesibia kwani agwesibia na esimi? Oyio akobugeria amache, Koratiga anga. agwesibia bono na esimi ng'a amache oigwe amache gakwe igo agwesibia kare Koratiga anga aro. amache akobugeria. Bono naye kwabwate ebinto. Gose esimi yaye ere proof. Proof echi bagoteba ng'a ogo nabo ogosoa chiro chiando sound proof. Hakuna. Nyankongo kwanza Water waterproof. Waterproof eyio teiyo, kwanza gusii monto taiyo obwate esimi buna eyio. Chiria echi chikoragwa chitibi bosa igo naende, nyankongo baria babwate ekerabu gia okoria chifare, aye igo kwarakonyire onde nere. Bono akagete ng'a abarogi nabwo ababe, ndoche abanto mbare lakini bara barakobangera bagokore pi bako bakobeke riraba. Aye. Oroche ondi orie chibesa chiane. Ontigere erango yane, tinde nero napambana na aria anga. Orare no orare na erango yao. Yeso Kristo, Aye. omo ense eye. Omanyete omanyete kwabangire enyomba buya lakini orete onyore omwana buya iga. Nyomba egoteba iga, Onyore omwana iga agokwama enyomba eye tiga otagete. ngotebie osoro naende tiga gokora amachieso. Gokwana nkorema ebisima, origereria ng'a Watebe. ng'a ng'a abwate omoticha amagoko, ng'a gose ng'aki, yaani obwate yaani okondigereria ogwetaka engeka. Ng'a ng'a aye bono gose orabete ng'a gese ararore ng'a ng'a tori gokora gasi nkong'u. Simba! Rora bono ekeche eke buna ng'a mbangete ebirogo ebi nagora bie plastic ebi. Ya bono nki ogorire ebie Mwana ki orache iga iga, mwana ki orache iga iga, eh, tamasa komeriti abe gwakisi kera egento getonye gochia inse, atigare buna are buna Yeso amoiboretwe. Biko, Yaani ene- bwana ki? eye nabo enga Aya, eribuba ta- nero. Ere eribuba. Ere eribuba. Eh, eh, Abatanyi. eh, kikifisa. Kikifisa akonyora ko- Tera kori ba Yeso gatokonya. Aye bono nki? Enyomba eye bono nking'ifisa. Lakini style twakinete ng'a omanyete ng'a nochoka buya. Aye tata, Yeso nomuya, naende koroche iga, tiga ngotebi ng'a oko nakwo ogochakera. Ebisa iga twakinete. Amang'ana are motwe naro amanene, eko bono noo tochagete, ebinto bire motwe nabi bono Abisa- ebinto bisasano ebinto bigosanonoka, aye tata. Mpaka ebinto bire bi chi chibox chikogendia endagera chiba bachiroka. Chi hot Chotpot. Chotpot. Echi ndiri gokendia endagera ti. Gasi nkogora ande. Naki okogenda ti. Aye makumba. Lakini ntakore. Eh, Ngochigora ande. Omonto gose agatianera ng'aki ng'a seino iga abwo mokobioka ng'a aye tata. Abareri tiga totari Nyasaye mbuya mono. Ase twarure nonye rende tware korwa esukuru ase ekeri ere yabererete gochia maate. Esimba nimanyete. Agaki ekaroka Nimanyete naki egasiaroka. na kora rikwana ngoreme egesima, esuruari eria ya blue, ya blue nero nabwate. Ritoke eri onyerigori onyerigori Esuruari eria yabekire ekeraka, yereso naende nachete ase ebundi ebundi egantebia ng'a timbwati keraka kerasone kebae eke. Nkaenda nkaenda ereso ya baba, nkaetera edirisa nkanyetabori, nkaenda ngasona ekeraka ekio. Baba buna arara. Ekero nkobeka esuruari eywo igo ndareme egesima na obuti arobaini rituko erimo, igo nkoigwa omobere one bobe ndagechiwa bobe. Tiga tindikwa tiga tinkwana amang'ana amange. Lakini obuya torochi. Tinkwana amang'ana amange. Anyway ng'aki ogendererete, tiga tibasa koinyora amang'ana ya kare. Tiga igo bono, omanyete nonya nkare nibwate naende amaya, bono tiga tona koichanda aya. Ng'aki bono eh. Obuya buya kwabiokire bono. Yeso, bono Yeso oratokonye omanyete. Yaani egento keria nainyora rero, noyorete twange abake buya iga togokina chisa iga, ogocha gwasaba ekecha buya, gwasaba ekecha buya. Ribaete momura, ribaete, ribaete. Ase abonterire lakini babwate ekecha ekiya nabo twagasabire. Ekecha keria giaoki, lakini Yeso nomuya, akagusia amatoke. Oroche chichoka chiche ritoke togochora ng'a, By the way. gwachora chire epogete, chire epogete, chire epogete. Omwana gagocha akorigereria omochie korwa maate amauga asumekire raundi, are are egesimbe. Egesona gechechi. Aye tata, tiga amacheso, abana, Ki. watoto watati, tiga abana aba rero baiboretwe igoro mbamaeti mang'ana Eplate eria yare yechikecha. yachiete Ethiopia, tata yare gotoita twachete isiko. Aye tata. Ah, lakini omanyete nki naki egento ekio nonye nakoiyoria, ntagete ndacha nkorere omobango gete mwaga. Abanto nkare mpimete iga naende ntagete mpange iga. Abwo bono iga. Eh, ndaro bono ere buya igo omanyete nonye na omokia omonto otware omokia. Omosani one ore, togokwana bobe erinde tobase konoga ng'a nko gose nkorocherete bobe gose tintogotageti, tiga ntige igo tinkwana amang'ana amange. Tobase gokwana igoro y'ekecha iga. Aya bono Osoro. Omonto na abasacha naende bono tonyore tata buna twakinire iga totwara korirana ebiche ebikecha. Osoro nonya ne chirochi echi chikwagachwa chibasi chigoakanerwa. Igo nakweresa buya sana ng'a enyomba eye enchera nyerosetie, omwana gagocha aa tobwati ngeri ende yonsi ekogamba. Enyomba yoka iga ere rimufa, yaani aye, aye igo ogo proceed. Bono tobasa gokora emistake, ase ogontebia ng'aki, ng'a ng'a nonya nakoinyoria, ong'o ong'otumia chimbinu chiamaye kong'inyoria ng'a ng'a enyomba netakeire, onye ngokwa enyomba, igo otakeire ontebie iga, nimbwate siringi mia ine igaa hamsini, ngokwane chibesa echi nong'anchere, chaka elanguage enga buna, tigochaka elanguage ere plain, nonya chibusi, chibusi nere abasubati banchete, osoke omosubati chibusi etwati monyo takoria. Nomoebereri. Inche nagoka mbobe, tari mbobe ngokwana. Ah, bono naye bono gwachakire Yes. omanyete ogo- ogokwana ogokwana buna omonto bono gaki enyomba na ebiasara Ah, ogokora tata ebiasara togokora ni tata Okay, ebi nebiasara bira. Ndasa kobireka ebiasara iga ora iga eratiga koba omwana. Ake inche nanche nebiasara bono bira. Tiga ndagotebia tata intwe nkokonya tore ebinto ebi. Inche nanche bono ebi okay. Ebinto ebi twa okay. Bono mbarere ango ebinto bitano gwankonyire ewiki eye. Chaka otari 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 koeyana. Kwana ng'a parararara. Okay, kwa- na Mm. naumera omoiseke oyo oyo otagete Egia kabere. Ah. Egia gatato. Kwarorire bono? Binto mbire togokonyana. Ebi ne ebiasara bire iga iga. Okay. Bono Tiga bono tindaba. nkoroseria rahisi nimanyete tobwati kende. Takere gwaku korora engori. Nigo kware korenta igaa. Bono tiga ngote Torachake iga abwo. Okay. Igo igo mono ntogokorera equation yago ebe rahisi. Yaani esabu yago one plus two. Inye nkore ngotebie ng'a ntatiri. Sawa, nomanyete nintagete, nimplanete seriously konyora omokungu o kabere. Omanyete nomanyete amang'ana ane age tare ntagete Ekero iga getegete buya. ntagete tokwane. Kigenderete. Kwarora ebinto bire serious tari ng'a nomwana ngokuna atame igo gochia abwo. Ote konyora omosubati o kabere. Ote konyora omosubati. Igo noagete esabu buya. Ng'agete esabu nimbwate. Igo gochiesa bono, igo gochiesa tegesara oria toko toriko Aya. torikobekera osimo togotindeke. Aya. Inche omanyete kwanza nkomokonya ande bagoteba ng'a ogoika ong'ainie, Osoro. gesare gesare nabwate omochando Osoro. naende nomanyete bo. Osoro. Eh. Ase naro nayetegemeo, tiga gokorera abakungu ba ense eye gose abakungu abagusii naba na abakungu baragende gochia moino abwo iga akoirana, iga are eshetani. Tobasa korokia omokungu ng'a nkorente oyo oyo okabere, naki otete gokora ase. Tindi komoorokia gose naki nachire moka otakorora otakomanya, alafu naende nomanyete ninki, omosacha tata buna andeke bono buna omoisia. Bwata koramwete riga amache komo Mweteria mo maybe ogochi komonyomera no komonyomera iga mwana. Yaya, nkomoeteria kabere gatato, nabo orasange inche omanyete nimbwate fertility ero. Omanye Iga enchera ere notete omonto okorendera esiri. Eh, okondendera esiri, Okay. alafu inche, omosubati oyo ekero namoa nyora kabere gatato mwao iga, gagoika abwate oborito. Igo otagete nkorendere esiri kabisa kabisa kabisa. Esiri, naende omanyete ning'o? Sana kiabwera ase kemunto. Omanyete to ebinto bire toinyoranirie ebinto biria ebikoro bono. Kemunto mwakorana? Kemunto tata riria achiete, omanyete namomisete sana, nachete koumera gesare, nka nkanywa amariogo ase eng'encho narenge desperation. Bono ntagete. Kemunto? Estory eye na kemunto nanyeigwa mono. Eeh twakorete twamanyete twachiete atambe, ekero na nonya chigiri rochi echi chi chimatoke ime chiare gokora Nimanyete, egasi. nimanyete ng'a amatoke aro naro omwa omwana oria gento nkeri kwa mwana oria goko ere ngoteba ng'a oria natural Natural, blessing, eh, bono. ekiagera okwagotumia natural facility Facility language. komo komo. Komobateki. Komo komopateki. Tindochi gochanda egetaro ng'oere ase amang'ana mana ngochia nere ase aba Aya, timbwate. Nkagerete inche tuomeranete iga, yaani okaga ng'a yaani naturally igo buna gwateba. Okay. Bono obwanchani Igo bono gwateba ng'a otete nkorendere esiri sana. Ndendere esiri, alafu naende, ntagete goika gatato omotienyi otarahera nkomomera gatato kane. Oche onyare Otwarire oborito. Oche onyare rigori rie nagotebia na ebiasara ngokora, oche onyare rigori rie esiri eye, omanyete inche nomonto omong'aini. Amagori naende totaki ekio gokwana. Inche nomonto omong'aini, naende nimanyete ng'a osoro tori besa, mosubati oria ogotakairi, mosubati oria kwagorire amariogo ya emete. Tembire tata omosacha noremereri. Orwari bw'ekegusii asinyire. Nonya aye nonya Nimanyete ng'a chibesa chiago chimbori chiago chinyinge gwatuga nochiarera. Tata baki buna eri nabwate makarabe tata. Bono nigo ntagete ngokorere amang'ana abe rahisi. Onye ngokoa ekeche eke, igo okong'anchera, ebe ng'anche ngomokaribisha omotang'ani, korwa bono mo- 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 mobwatoke naende nga- ngache esiri. Okaribisa gose nabo nabo ogotoka aria Eh, rituko bono gocha. tegerera ngotebi, mokaribise, Nabo agotoka taiyo. aye rituko ah? Aye gokoenda obereee onye gokwana gesare, omotebi ng'a kena mwamakumba. Aye bono korwa abwo bono tiga. Aye tata tiga ebinto ebi ogokwana. Okay. Bono tingokwana na omosacha Okay. iga naende ochake gokora aa. Okay bono beka chibesa iga. Bono Beka makumba chibesa tiga iga. tata egosori. Beka chibesa iga. Naende notabeka chibesa iga iga, nabo nkomini ng'a ntaike sare nki obangete. Omanyete inche, inche timanyeti kong'ainereria. Ah, ya ntori gochaka Inche tari gokora. tari riaki orang'e. Togokora ne Nonya eki nagotebia tari riaki oko ntageti kwansa riaki riago. Makumba togokora ebinto buna abakungu. Aa, omokungu naraga. Gose naki ngogokani bono Mokungu- ong'akani gose ochie gotebia gesare. Oyo nomokungu ora. Onge ki onde ogokora ng'a ochie gokwanera gesare tata gaki. Bas, ororo pi bono. Bono Nagotebia ng'a omotebi ache antarere, tindi gento kebe ngokora nere, timbwati ng'a obibi nobono bwensi nere, gose agagocha bosa iga ike iga, motebi bwa mobori ng'a kemonto mbuya ore. Makuba tata Amatoke kemonto ning'ire gete. togokwanera, kemonto na omonto ong'anchete naende ntagete konyuoma. Bono naende nare goteba tata gaki nonya tori komorwa okomorwa amasikani. Aye ekero goikia abakungu Yare babere. koba omosubati onde iga ogoeta, naende kwanza nonya na oyo Ekero- ogoeta gose nare gochaka oboe kobwatia. Ekero goikia abakungu babere, igo tata abanto chiaywo tororokane ng'a nonya na omotang'ani totararenta, ngechi koba ng'a naye omonto agete chisabu chia mono. Tarareta gose naye otigete tata rabera Osoro tiga rabe gose tiga nabe amaga gokorigia tiga rabe. amagana ya ebitina na chinyandamwamu otagotorentera igaa. Igo tochaywo intwe aye osiku. Onye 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 naki ekio omineti gose Aa, kona bwana. Bono Oroche makuba. ting'o ng'a ngweta rikori abwo, momura otare korora iga no norente onde iga nabo tokonya gokorera ase iga. Aye Kwanza- gote kwanza kwa- kwarentire, kwanza kwa- gwasinchi kobiara, gose torente oyo kabere, intwe toratema nonya ritang'ani gwacha bwana, gwacha. Utalipa ama u- u- hiyo ma- maneno itatoka huko nje. Torochi tikatokonya. Ah, kuna Nimbwate bwana. style ndagokonya. Osoro. Nimbwate style Osoro. ndagokonye. Inche nomanyete nanga nakwanire nakwanire, timbwati gento gia kabere. Oratiga tiga inche nkoteire inde buna momura omino. Ororo bi- ororo bi'enkori bono, ororo bi'enkori ase ogosaba kwane, goikerana ase Tokora igwa eng'encho. egento inche tagogokonya kerokio. Nabo orasange inche kwansa otakeire goakana. Okay. Tinkoragokonya. Nomanyete nyamisa. Nyamisa oyo Nyamisa oyo ise akabeire omochairman bwe esukuru. Oyo omochairman o Piochi? Ee ore Piochi. Akamoiseke karia Nyamisa. Inki akora narora ng'a na naigwa ng'a narusie enda? Aya tari aro oruseti na egesare keria kiande kiamwabo ekenene. Okay. Keria kiare korokwa Mecha. Bono, tigana na rabera kwanza egento egetang'ani, oria tigana nonye na antivirus. Rabera oria na ebinto biago aroche, oria nkogosokora are, ebinto ebi kwarosirie iga, omanyete buya twatebani buna abasacha. Oria nkogosokora are, agosokore, agosokore agotige bosote niga buna omosumari. Yaani orase koba omomanyi gete. Inki omineti ase igo chimesa chinde ase tiga ng'a chiase. Oh, rabera, rabera kwanza omotigere ekefungu buna oanchete gwa- gwancha abanto bwango bwango iga kwamotigera ekefungu ng'a naria aragwanche, tiga ko tiga tiga ko tiga koega abaiseke ne na amari, tiga kobaorokia igo kobaorokia egento otagete, gamba nere otari komotebia kende gionsi igoro ya amari ago. Bono nyamisa, achiete bwa eanti yaye, gochia koruma, bono ere ekero airane ekero aira buna airana iga. Tokomerana, ndoche yaani aria humble style gete buna omonto orasettle inse nere. Bono ndoche ng'a ritingocha gokoba style gete iga, tokwana kwane mokwana kwane nere, onyore abanto tata naye, onyore abanto, omonto omanyete na oyo ogo bono, totari kona korwanerera. Bono amang'ana ake omonto aye tiga, inche, nyamisa kwanza are omosobu bobe kobua nonye kemonto. Lakini nomanyete ng'a rabera ng'ina nabwate emesira. Rabera? Nomanyete onde omokungu otari gochiesa. Gose ore konya korora ng'a gose ne emesira mbe konya korora ng'a ororobete gese goika ng'a ng'a omokungu naro oyomo ngotenena nere enchera eyemo. Ati nere gwatomerete chibesa onye? Ke, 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 Ntati korera. ke, ke. Tiga ngotebi ng'a nonya inwe onye ndimwenge abasani abaye tanga mwangegerete korwa kare, mo- mo- monsomere monkane. Tinana komanya amang'ana Lakini aya. mbuya, Ah, bono. mbuya osoro naikire koyetera inche. Bono koratiga naki okore tokomanya ng'a nemesiri obekeire. Ng'a ng'aki oroche ng'ororobete ngokora egasi enkong'u, ngoteba ng'a toma mpesa natoma rioka. Nonya naye notware ebesa ngotomere omosubati rahisi besa, hii ni misira nimekeo. Naki ngogoteberia inche tindana gotebia moiseke ng'a nimbwate binto ng'a ng'anche nini nini. Antivirus ngwete naba omorandi, nansabere gose mbwene. Antivirus nori nere nkaete nere na narabwateti amang'ana ya emesira bono tibwati emesira yane nabo erari era nabwateti ng'ina koro omanyete, antivirus omanyete ng'ina koro na egeata. Nere bagerete nere nabo bagerete nyageti arare buna are iga. Buna arakorimani ng'a ngogokonya are, akokore bono ebarimo pi. Bono egento ogokora, ekero togenda ase abafather, omofather ase nere agoaka akogokwanera ogoaka chinto iga kwaba buya. Naende naende bono agosiarera amache aria ebisio iga, Bekerisi. eh bekerisi. Agosiarera amache iga, amache aria ebisio. Ru ru, nabo ere agochia gokorora nere oyaki, chinsana gochia amoria ogenda. Lakini nabo ere omosubati oyo aro, tiga ndakoboria osoro. Omanyete omorigereria anga- Oroche nebisima nkorema. Igo ngokora egasi enkong'u niga morete kera ensa onsi ntigatige. Omosubati otakari omokora, omosubati omoterere omotambe, onge ebarasi, omerete omobere kweri kweri, okominyuta kompigo tiga, nyonya etari konyeigwa iga akominyuta omosubati oria ebinto biane akori korwa mogogo kumbe, omosubati oyo kumbe ang'ainete. Bono. Omanyete nkoruga ane ekemena kosoro nkoromwa. Ah, ah, Okoko bono oimokerie ebi barogie emioro, togokora igo tata gose nagwantebirie bono iga Osoro ndende otakong'a bakoro. so onye gwa onye naro kwandora amabera, onye kwandora amabera na omwana ominto iga, otare kong'a kemonto, onye kwanchete endugu yago otare kong'a kemonto nainche nyuome kobwate gesare, otebe ng'a endugu yane tiga nkoe kemonto one amatoke gakoria, nakoire naye gochia abwo, kanya gotara omwana omo risase rimesete. Noinyorete esa nyamisa boronge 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 nkokoboria. Nyamisa tinkobacha nere. Nyamisa nomuya bobe, Nyamisa nomuya are neri bono inche naigete gwancha kemonto. Nyamisa korwa chiriboti chiaye chisoka igoro y'etinga buna akoiba obosio, tinkonyara. Mbuya nabo akoiba obosio arete endagera enkong'e, lakini tinkonyara tindochi ng'a naki ekerengererio natagete. Bono amang'ana a kemonto nkore ko nkore gotema otige, otige tu igo kemonto ere otige. Osoro, omwana one oche esimi yane nabo erabuge aye time koragende aye. Ah. Yare koba aro ngogoakana narenge ere nka kware gosaba. I will figure in. Hmm? Yare koba ng'a nogogoakana ere nka kware gosaba. 4 450 450. Oh, vivi. 450 oroche omo omo yachire rigoro. Goika ebitambaa bisibigwe. Oroche buna ore nerang'o igo omosubati oria enyomba eye igo morachabue enyomba eye naende nebe kieni kende. Oh, 450 onye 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 Omo ngore mia. Omosubati bw'ogosibia chianga mwakane mia. Enyomba eye goika eyabusu. Osibi gosibiri gochianga Nainche nyore eminde ndagerere. Ore enyomba andi chirasara gokorera. Buna obokurumi tata. Nonye chinde. Esimba soka bono, onye kore nobokurumi. Soka genda mwago, genda omoire mobere amo na gesara amo. Genda soka aye. Intagete soka kabisa. Aye onye gwasinyire konywa mix. Soka esimba. Inche nyuome. Inche nyuome kwanza nakong'ea ng'a rabera nomorogi, rabera nomonto omuya. Kwacha maneno yako. Tari lasima abanto banyorere abana nyomba. Soka genda. Bakonyora amatoke ime kwenda. Magana bosa kabisa omosubati okabere omotang'ani ogosinyire. Omosacha ki oyo? Omosacha oyo bono nomorigereria buya omosacha oyo buna omoene are bori. Omosacha obeke chianga chi bure kabisa omwana oyo ng'aki bono naende omwana oyo. Emaskini ebakobeka omonto oyo gitire na corona naye bakobeka emask. Osoro, gwachandekire ense yagochandire.